Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min dhulumatil waham wa akrimna bi nuril faham waftah alaina bi ma'rifatil ilm wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'unal qawla wa yattabi'una ahsana walhamdulillahirabbil alamin. Iki dibaleni titik ya. Kan kemarin untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala itu dibutuhkan namanya takwa. Takwa ada dua, takwa zahir dan takwa batin. Dan yang jenenge takwa batin diantaranya pertama yaitu apa? Dengan cara ketaatan. Taat tenggene Allah Subhanahu wa taala. Jadi nopo-nopo sing dipikir ya apa carane taat nanggone Allah Subhanahu wa taala. Lah, napa jenenge ketaatan itu ada dua. Wajib kali sunnah. Nek cara usul fikih niku maqtadha syar'i iktidaan jaziman jenenge wajib. Sesuatu yang dituntut secara utuh namanya wajib, dan namanya sunnah sesuatu yang dituntut tapi mboten nemen-nemen. Terus hadis qudsi dikatakan ma taqarraba ilayyal mutaqarribun bimisli ada'i maftaratu alaihim. Wong niku napa jenenge nek kapan kepingin napa cedhek kali Allah Subhanahu wa taala niku ndak mungkin kalau hanya melakukan kewajiban saja. Tapi juga ndak bisa melakukan sunnah saja. Nek kapan tiang niku nglakoni wajib tok, tapi dia ada udzur, ngapunten ngomong biyene niku mboten tahu salat, terus sekarang tidak salat sunnah gara-gara cik nyauri salate. Niku punya udzur. Ya, punya udzur, punya alasan, mempunyai alasan. Tapi nek kapan pun mboten tahu mboten duwe utang blas terus gak nglakoni sunnah. Dan ini hanya nglakoni taat tok, tapi dereng nglakoni kesenengane Allah Subhanahu wa taala. Tapi wong nek kapan nyedhek ten gene Allah nglakoni sunnah tok, wajibe mboten di napa jenenge niku? Mboten dilakoni, jenenge maghrur, bujuki. Bujuki mending sing wajibe wau dilakoni meskipun dia itu tidak bisa melakukan sunnah. Itu nek tapan ngene ten kitabe jenenge ma'zur. Gak popo anjene. Begitu keadaannya. Di sepuro penane ngoten. Di sepuro. Tapi nek kapan nglakoni sunnah tok demi mendapatkan wajib cinta Allah, namanya maghrur, bujuk. Terbohongkan. Jadi nek kapan tasik duwe napa jenenge niku kewajiban-kewajiban dilakoni sik kewajibane. Kewajiban-kewajiban niku enten sing kewajiban nglakoni, wonten sing kewajiban ninggalno. Kedua-duanya niku wonten sing zahir, wonten sing batin. Kewajiban zahir pertama kaya contone salat, zakat dan seterusnya. Itu namanya kewajiban zahir. Kewajiban batin niku mengerti tentang Allah, cinta kepada Allah, tawakal kepada Allah, dan takut kepada Allah. Ini kita sih wajib dari sunnah. Masih wajib dari yang dikatakan makrifat belum, itu masih hanya wajib. Ya kan terkadang kita kenapa jenenge niku ngoten niku pun diarani wis tawakal berarti wis makrifat billah dereng. Ya. Jadi awal-awal kewajibannya wae dhewe niku napa? Sing bangsa batin lho mengetahui akan Allah itu Tuhan, Allah itu yang punya kuasa sepenuhnya dan lain-lainnya. Kedua, nek pun gak ada ngoten niku akhirnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten ngerti kekuasaannya Allah, mboten ngerti keajaibannya Allah, maka tidak mungkin muncul cinta. Ya, tidak mungkin muncul cinta. Nek pun muncul cinta, maka apa jenenge niku? Dia akan
berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek pun berserah, maka muncullah namanya takut kehilangan Allah Subhanahu wa taala. Nek takut karo makhluk wedi moro. Tapi nek kapan takut kepada Allah malah moro, takut kehilangan masalahnya. Nah, niki jadi Imam Ghazali niku termasuk musannaf yang mulai dulu tahun 500-an sampai sekarang belum ada yang menyamai sistematiknya dalam mengarang kitab. Belum ada yang mengalahkan. Sampai sekarang. Sampai sekarang. Nah niki muga-muga awake dhewe ketika ngelakon ini padha kali sistematike sinten wau Imam Ghazali. Jadi urut carane ngene piye, carane ngene piye, carane ngene piye. Itu Imam Ghazali ngoten niku modele. Jadi meskipun napa ngarangi kitab niku 900 tahun yang lalu, tapi sampai sekarang tasih enak diwaca. Tasih urutane kaya mahasiswa peran zaman sakniki. Tasih ini belum ada yang menyamai. Nah niku wau napa? Lah nek kepingin napa jenenge niku? Kepingin cedhek tenggene Allah Subhanahu wa taala nek terus wong niku napa dadine nek kleru niku menjadi wahdatul wujud niku kita diri kepada Allah dengan sunnah-sunnahnya yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi napa mawon sing diperintahno dilakoni. Napa mawon tidak dilakoni. Nek sunahe wau dereng saged napa jenenge niku enggak bisa mendekatkan diri kita kepada Allah, maka sulit sekali. Nah kula yo napa tasih enten anune, tasih enten qodhoke dene. Qodhoknya itu yang digawe untuk napa jenenge niku mendekatkan diri kepada Allah. Nah, napa kok enten tiyang muni wahdatul wujud sing kan ada hadis terusnya tadi itu napa wala yazal abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Lah awake dhewe nglakoni sunnah niku sampai Allah Subhanahu wa taala niku seneng kali awake dhewe. Allah yang suka sama kita, bukan kita yang suka sama Allah. Tapi sampai Allah suka sama kita. Nah, nek pun Allah suka sama kita, niku lisannya Allah dituntun nggih, dituntun. Terus tangan kita tangannya Allah dan semuanya miliknya apa jenenge itu dituntun oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing pertemuan kemarin kan diceritakan sing napa pitik niku. Enten ulama sing mangan pitik gak iso. Gara-gara pitike asale ngiyup dikurungi. Ngiyup mboten mulih-mulih terus mari dipakani dadi anak turune. Akhire mboten saged mangan niku dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku nek kapan pun dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Masalahnya gimana cara kita dicintai? Lah wong mosok mek sunat-sunat tok. Iso tak kira-kira. Kan ya piye nglogikakno niku kadang-kadang kan angel. Nanti makanya kata para ulama ketika kita mau apa-apa, mboten para ulama nggih kabeh mulai Kanjeng Nabi, ketika mau apa-apa niku sing diingat apa yang dituntut oleh Allah. Apa yang dituntut oleh Allah. Mulane tenggene kitab Bidayatul Hidayah niki mantun niki bab tangi turu. Apa tangi turu awale? Jadi setiap ngapa-ngapain mboten kok aku iki lapo mboten. Allah ngongkon apa? Niku cekne lisan kita apa jenenge niku lisannya Allah dan semuanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita ngomong mriki dikatakan napa jenenge niku mboten ngrungokno nek gak perkara-perkara sing iling-ilingan ten ngene kebesarane Allah Subhanahu wa taala. Nek ngomong black wis ngomong dhewe ae. Ngoten. Ngomong black asli lho nggih, murni ngomong black. Dadi wis ngomong dhewe ae wis. Nah, nanti nek kapan apa mboten black baru kita ngrungokno. Niku carane cekne napa kaya-kaya krungune awake dhewe niku krungune Allah. Yang kedua napa niki terus Imam Nawawi Al-Bantani. Yang kedua, kita tidak melihat kecuali sesuatu yang menuntut kita untuk napa jenenge menghayati kebesarannya Allah Subhanahu
wa taala. Iku. Dadi sing apik-apik urusane sing kare kebesaran Allah, maka kita napa jenenge lihat. Nah, ini mboten-mboten. Dan kita tidak merasakan enak kecuali ketika membaca kitabnya Allah Subhanahu wa taala. Kitab Allah kan enten kalih to. Ada kitab sing garing, yen Quran dan hadis. Yang kedua kitab teles. Kitab teles niku mungkin kita ngrahayai awake dhewe. Iki tetep kadurung karo perintah Allah. Iki piye fenomena koyo ngene iki dan lain-lainnya. Fenomena alam pokoknya. Fenomena alam dan diri kita. Niki dibulak-balik di napa? Napa nggih? Di nek kapan awake dhewe mikir ngoten niku ngerasa enak. Nek ngomong biasa-biasa, ngomong dunya alah biasa. Ini keperluan. Tapi kalau kita ngomong masalah ya apa aku iki cek ini cedek karo Allah, merasakan enak. Meskipun penaane ngomong izin. Ya, ngomong izin. Yang seterusnya napa niku? Tidak merasa rindu kecuali ketika mau munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus itu hikam kita harus napa jenenge niku? Meluangkan waktu walaupun itu sebentar ngomong-ngomongan kali Allah Subhanahu wa taala. Nek terus ten hikam itu dikatakan sahabat niku pedhot sandale mon mboten kok waduh pedhot sandal mboten. Tapi sing pertama napa? Ya Allah sandal kula pedhot. Ya Allah kesandung ya Allah. Nah, jadi koyo wong waleme pol kali Allah. Nah, ketika kita sudah biasa ngomong kali Allah, maka kita sudah akhirnya bisa berbisik-bisik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan arah kita tangane awake dhewe, takine awake dhewe tujuannya itu tidak menuju kecuali hanya mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nah, pripun niku? Niki di anu napa jenenge dipikir jambak-jambak. Dan kakinya pun tidak diarahkan kecuali taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak kita ngaji ngeten niki jelas muga-mugi mawon nggih niate taat kene Allah Subhanahu wa taala. Kita kerja niate taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok bisa? Kalau kita punya istri, kita wajib untuk kerja. Ya, kita wajib untuk kerja. Nah, terus kalau dereng ada bojo, nah kan butuh napa jenenge damel tabi, butuh damel nyenana wong tua, butuh sedekah dan lain-lainnya. Ketika sedekah itu ada wajib, ada sunnah, maka ketika kita mengejar dunia, bukan mengejar, mencari dunia dengan niatan untuk sedekah atau dengan yang lainnya, maka niku melok napa jenenge niku akhirnya. Jadi hukmul wasail al wasail hukmul maqasid. Lantaran niku hukumnya padha karo tujuan. Nah, tujuan kita mencari uang, taat kepada Allah maka taat. Nah, taat itu ngoten niku wau. Nah, nek duwe bojo, duwe anak kan jelas. Nah, kuwi dereng ngendheng napa-napa. Nah, niku kan mungkin ketika ngaji perlu biaya. Ketika mau sedekah perlu biaya. Nggak harus sedekah, cuma berarti napa jenenge niku nyambut gawe nggih sunnah. Akan tapi kita punya orang tua, kita wajib napa jenenge ini membanggakan, membahagiakan orang tua. Berarti nyambut gawe ini tadi ini wajib. Diniati loro. Siji membahagiakan orang tua, kedua kepingin sedekah. Langkun akhirnya oleh loro, oleh wajib, oleh sunnah. Niku apa jenenge carane cekne sekujur awake dhewe niku kaya Allah sing mlaku. Mulane wong sing keblinger boleh kulo ono Allah mlaku. Nah, gara-gara keliru oleh napa jenenge memahami napa niki wau walisanul napa kuntu sam'ahul ladzi yasma'u bihi. Aku iku kupingku, ilati ilatku dan lain-lainnya. Kayak wahdatul wujud. Sebetulnya untuk napa jenenge niku untuk mewujudkan itu kita mikir apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu
wa taala. Kaya tunggale nek wayahe napa jenenge qiyamul atau qiyamul lail, mahalul qiyam. Ya, mahalul qiyam. Mahalul qiyam itu Rasulullah SAW datang apa enggak? Ya, Rasulullah itu datang apa enggak? Kalau enggak datang, dicoba untuk mendatangkan. Kan ngoten. Nanti ketika mahalul qiyam itu awal-awal kita menganggap Rasulullah datang. Jadi, nah terus gimana caranya? Caranya kita sering-sering melakukan sunnahnya. Ketika kita melakukan sunnahnya Nabi, maka Nabi itu kayak munsajim, menyatu dengan kita. Ketika mahalul qiyam, pas wayahe napa jenenge niku wiladatul Rasul. Wiladatul Rasul kenapa berdiri? Karena dulu waktu wiladahnya Rasul nggih semua orang berdiri. Sampai makhluk malu sedunia berdiri. Makhluk nggih sampai jenenge banyu barangkali berdiri. Maka disunahkan untuk bukan disunahkan ya. Yang pertama kali membuat berdiri itu adalah Imam Subki. Ketika mahalul qiyam niku. Imam Subki ketika disebutno mahalul qiyam niku langsung ngadeg. Halnya datang. Akhirnya ulama semuanya ikut ngadeg. Nah, itu apa menandakan bahwasanya menggambarkan kita sendiri. Kalau Rasulullah ini kan kita nggak tahu datang apa ndaknya. Waktu itu loh, nggih. Kita nggak tahu. Jadi agar kayak datang, kita menggambarkan Rasulullah datang. Rasulullah model piye, akhlake opo dan seterusnya. Iki nek terus tenggene hari-hari ini kita niku kita harus mengikuti Rasul mulai surah gambar. Tapi manjunge mboten caket nggih. Surah gambare apa jenenge niku pakaiane nggih sing sopan, sing anu niku surahe. Terus apa jenenge itu sirah modelnya. Lakune kaya apa, perjuangannya kayak apa. Sariroh risaunya. Jadi bukan kita memikirkan diri sendiri tapi memikirkan semua orang. Ya apa umat Nabi ki iso mlebu bareng-bareng mlebu surga. Nah niku mungkin iso kaya-kaya itu kita melaku sak melaku napa Rasulullah. Ya, kita melaku sak melaku Rasulullah. Nek kapan tiang-tiang ulama niku mengatakan sapa iku? Nek kepingin roh mirip Rasul ya iku. Kelakuane. Miripe lho nggih mboten Rasul nggih. Miripe. Tapi masih mirip nek zaman sakniki 10%. Enggak zaman dulu 90%. Zaman sekarang ini mirip Rasul pun 10 pun cukup. Hanya 10%. Nanti sakniki pun 10% niku pun diarani sapa iku? Nek kepengin roh Rasulullah sik urip saiki. Mirip iku. Kan sekarang modelnya begitu toh. Jadi ngalami mboten dawa-dawa. Mek ngoten tok. Nek kepengin Rasulullah sebagian dari akhlaknya dia itu. Nah, kenapa dibilang begitu? Karena semua yang kita lakukan ini dimirip oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek mirip Rasulullah kan Allah seneng. Nah, niku carane napa jenenge niku? Cekne napa? Cedhek ten kene Allah Subhanahu wa taala. Terus napa jenenge niku? Tapi kadang-kadang lho angel niku. Ngene mboten. Angel niku. Lah nek napa? Kadang-kadang bau kulit ae. Kenapa kok bisa kita mengatakan angel? Gara-gara ada 3 hal. Gara-gara ada 3 hal. 1, teman yang buruk. Teman yang buruk. Niki jangan disalah-artikan lho nggih. Teman yang buruk niku berarti apa? Dia bisa mengaruhi kita. Namanya teman itu bisa mengaruhi kita. Napa? Ar-rajul ala dini khalili. Orang itu modelnya persis dengan orang yang dicintai. Siapa yang dicintai? Nah, itu ya teman nih wow. Kalau kita hanya kumpul itu namanya bukan teman. Kalau kita hanya kumpul namanya bukan teman. Tapi teman itu adalah orang yang bisa mengaruhi kita. Kalau kita mengaruhi dia, jadi bukan teman. Penane ngoten. Jadi kalau kita dakwah, kalau kita mau mengajak orang lain untuk bagus, masuk nek kapan semua dikatakan teman, masuk kan nggak bisa akhirnya. Ini orang jelek, si A orang jelek. Kita mau mengajak dia untuk baik. Jare ini enek ngaji biyen. Gak oleh koncoan wong elek. Nah terus piye iki? Nasibe wong iki kan ngesakno.
Nah, maksudnya teman itu orang yang bisa mempengaruhi kita. Jadi jangan sampai mempunyai teman yang buruk. Maksudnya piye? Nek enek teman yang buruk, jangan ditiru keburukannya. Jangan sampai mempengaruhi keburukannya. Lebih baik kita yang mempengaruhi dia. Yang kedua, kurangi ngerti pentingnya atau urgensinya namanya taat apa perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Lapo sih Allah ngono awake dhewe salat. Niku awake dhewe rada jane Allah gak butuh lapo salat barang sih. Nek meneh-meneh di ngapura dhewe. Lah ngoten kadang-kadang. Nah, niku kita nggak tahu kepentingannya seberapa itu kita nggak tahu. Nah, makanya dikenalkan dengan pentingnya bagaimana itu perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Ya sementara ini kalau napa jenenge dereng anu nggih perintah wajib dulu. Wajib tadi niku salat durung iso 5 ya 4. Durung sepapat ya 3. Durung iso 3 ya 2, durung iso 2 ya 1. Durung iso 11 kepacut. Ya, durung iso 11 nggih kepacut. Jadi dikuat-kuatkan, mbuh pisan, mbuh pindho. Tapi ini bukan tujuan loh, nggih. Tujuannya 5. Dan isinya napa jenenge? Bukan hanya kualitas dan bukan hanya kuantitas tapi kualitas. Nek ditambah mboten saged 5 meter 5. Mboten mungkin nanten dhuwur setengah asar mboten enten. Nek dhuwur asar-asar. Nah, jadi napa jenenge? Allahumma selamat. Dikuat-kuatno. Lah lebih baik nek saged kabeh. Nek dereng saged jamaah gitu no masih kadang-kadang kan izin. Aku tas tobat rek mosok nang ketoya apa nang masih. Lah terus kapan jamaah? Ngejak konco. Ngejak konco. Carane ngejak konco dijak dolen dhisik. Mboten usah langsung teng ngene daerah dhewe. Ten njaba sik jak dolen dhisik. Ayo wae salat. Jadi kan koncone semrap. Oh, iki mulai salat. Ketika sudah mulai sholat, ketika kita ke musola atau ke masjid, oh anjene arek wis berubah. Enggak diarani sok ente. Ya irek nyaran bukan. Gus nyaran mboten. Dadi carane dijak medhar. Nah, mboten ada duit ya, mlaku wae gak apa-apa. Kayak camping. Camping. Niku napa jenenge niku? Nah, nek carane biar kita tahu urgensinya perintah-perintahnya Allah baik yang wajib ataupun sunnah, kalau bisa di rumahnya dibacakan fadhail amal. Fadhail amal itu ada yang dari macam-macam, fadhail amal banyak. Yang kalau yang bahasa napa jenenge niku? Bahasa Indonesia nggih Syekh Zakaria Al-Kandahlawi. Nek sing kepingin bahasa Arab nggih Riyadhus Sholihin. Enten malih fadhail amal yang lain ada. Cuman kula supian nih. Banyak. Jadi kita ngajak mungkin orang rumah kita dan yang lain-lainnya niku diajak moco. Cek nih ngerti urgensinya perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Mungkin jenenge awake dhewe kan napa nek mboten enten hadiah kan mboten nglakoni. Nah, diwaca sing ana hadiahe. Maca selawat, fadilah apa ngene. Enting ibadah golek fadilah, iso ku cek ngene. Ya, iso ku cek ngene. Nek ente wis iso koyo ngono Bapak, aku iso ning ngene. Ya, tapi bukan berarti aku golek fadilah ngene terus gak golek ridho gak, tapi fadilah ini adalah tandanya ridho. Di bulan baleni maling mboten napa-napa. Masalahe kadang-kadang kan dinyak awake dhewe. Enting koyo dagangan ae. Kaya apa kerja nangone Allah. Salat kepengin oleh 17. Itu masalahnya Allah sendiri yang bilang. Kalau Allah nggak bilang nggak masalah, nggak minta kita. Tapi Allah bilang kalau nek jamaah oleh 17. Nah terus ridhone piye lho? Iki tandane ridho. Bukan apa namanya hanya isapan jempol biasa. Masa Allah itu membuat sesuatu yang sia-sia? Kan nggak mungkin. Allah menyuruh kita untuk ridho. Tapi Allah sendiri mengatakan kalau kamu pingin ini, moco ngene. Kalau pingin ini, moco ngene. Nah, ini kalau kita hanya gak penting ridho, hancur. Ini ada sebagian, sebagian separuh dari agama hilang. Ya, separuh dari agama hilang. Jadi niki tandane. Nah, ridho itu masalah
hatinya kita mencari ridho, tapi masalah ridho kan terserah Allah. Dan awal dewi boleh ridho dulu, kayak dikte Allah. Kayak dikte Allah Subhanahu wa taala. Terus wonten niku ketigane kurang donga. Niki ngarai. Boleh abot nglakoni ini kurang donga. Jadi umpama mboten caket bahasa Arab, nggih bahasa Indonesia mboten napa-napa. Ketika masuk masjid, ya Allah kula nyuwun rahmatin jenengan. Ketika kita keluar masjid, ya Allah kula nyuwun fadhole jenengan. Rahmat karena saya kalau fadhol itu dunia. Nah, kalau mau tidur, ya Allah kami pasrahkan hidup dan matiku kepada Engkau. Ngono pun cukup. Jadi meskipun nggak pakai bahasa Arab, betul napa-napa gak iso. Kalau bisa ya nggak apa-apa lo ya api. Kalau nggak bisa, betul napa-napa. Nah, api pun mbok apa donga bahasa Indonesia kali bahasa Arab. Sing ngerti sing ndi, iku sing apik. Kalau Quran sing apik bahasa Arab. Nggak bisa diterjemahkan. Ya, masalahnya apa? Membaca Al-Qur'an itu sendiri sudah menjadi ibadah, sudah mendapatkan pahala. Tapi nek maca donga sing diarep sing padha kali Arab niku mboten mesti. Mboten mesti. Nah, tapi kalau kita ini membaca Arabnya gara-gara cinta kepada Rasulullah beda. Tapi kalau aku cek bahasa Arab cek gaya, tapi gak ro artine tambah bingung. Ya, Allah Rabbana atina fid dunya hasanah. Niku cek apal, terus oh ya artine rek. Nah, tiwas kaya wong nglamun mulian. Ya, lebih baik napa jenenge niku ngomong napa jenenge bahasa Indonesia sendiri atau bahasa Jawa. Nek saged Madura nggih Madura, liyane temben napa. Asalkan awalnya kalau doa, awalnya sholawat dan membaca muji atau sholawat, muji dhisik terus sholawat, akhirnya ngoten niku. Akhirnya ngoten niku nek awake dhewe niku mboten saged budal dhewe digandolno. Digandolno. Bibarokati sinten, bikaromati sinten Al-Fatihah. Awake dhewe budal dhewe kan nggih kadowan. Langit niku adoh. Lho Allah nang langit ta mboten. Malaikate nang langit. Sing bagian nrimo lho nang langit. Ngoten masalahe. Dadi munggahe niku adoh. Nek gak ono sing gawa kira-kira ngedumbi entek napa? Pelurune entek ya suwe. Pelurune entek soro niku bulan. Nah, niki napa? Untuk agar kita bisa menjadi lisannya Allah, kuping-kupingnya Allah, niki Imam Ghazali ndamel bab sing pertama ngene niku bagaimana cara kita bangun tidur. Kira-kira pun suwe nih pun ngeringet kula ya. Diterusaken apa mandek sik ngobrol cekap nggih. Dawa niku kan. Kok tas dawa nggih. Kenapa jenenge niku bangun tidur mungkin karepe bangun tidur niku napa, karepe anune napa kan wonten anune macam-macam. Napa terusaken? Nah, jadi napa? Ngejawantai realistis apa ngenyatakno nek kapan awake dhewe setiap waktu setiap saat niku jiwasno kali nguasno Allah Subhanahu wa taala. Nek iso nggih mesti Allah nguasno awake dhewe ngecakno iman, Islam dan ihsan. Niki sing masalah iman enten pinten ben kula terangno. Ditambah kayak kerepotan. Jadi derajat kuliah nggih. Kuatire ngoten. Sebetulnya kan bukan derajat. Ya sampeyan mawon nggih. Subhanallah nggih, subhanallah. Enten makrifat, hakikat niku nek dibeda-bedakno, dipisah-pisah bahaya. Niku hanya jenjang. Kadang mriki, kadang mriki, kadang mundur maneh, kadang mundur maneh. Tapi enggak. Di sini mungkin kita makrifat, di sana enggak. Jadi jenjang tambah. Apa? Ngelokno kancane kunci anak arek bayi. Menawa enten sing rada mboten paham nggih monggo.
pertanyaan,